Bueno, aquí llegando a la tercera cumbre falsa y allá está la cima. Esa sí es la buena. Miren cómo se ve el cerro. Uy, uy, uy. Está el airecito, pero con ganas. Vengo bajando de allá. Ahí está el profe Martín. Ya vamos a avanzarle. Está muy fresco y agradable, por eso traigo sudadera. Quién sabe cómo está ahí abajo. Cómo se ve. Hoy sí está un poquito despejado. Hay de contaminación, pero se ve muy limpio el panorama. Pero bueno, vamos a darle.